Mae grwpiau gweithredu lleol yn chwarae rhan hanfodol wrth fynd i'r afael a Rhywogaethau ymledol. Gadewch I ni edrych ar y camau sydd arnoch eich hangen I arwain diwrnod rheoli llwyddiannus. Cydlynu gyda grwpiau gweithredu lleol a prosiectau eraill. Oes unrhyw grwpiau eraill yn gweithio ar yr un peth? Allwch chi cydweithio. Dewiswch safle lle bydd eich gweithredoedd yn gwneud gwahaniaeth. Ond, gwnewch yn siŵr eich bod yn cael cyniatad perchenog y tir a bod eich gwirfoddolwyr yn gallu cael mynediad iddo'n ddiogel. Peidiwch ag anghofio cwblhau eich asesiad risg. Gwnewch yn siŵr eich bod wedi nodi'r holl beryglon a sut gellir ei reoli. Rannwch hyn gyda'ch gwirfoddolwyr fel bod pawb yn cadw'n ddiogel. Cynlluniwch eich diwrnod a lledeinwch y gair. Gosodwch amser a dyddiad. Hysbysebwch eich gweithgaredd. Gwiriwch bod gennych yr holl offer a pheidiwch ag anghofio eich pecyn be o ddiogelwch. Ac ychydig o fisgedi efallai. Arwain eich tîm. Eglurwch strwythyr y diwrnod eich tîm fel bod eich gwirfoddolwyr yn gwybod beth yw ddisgwyl. Gwnewch yn siŵr eich bod yn cyfleu pam mae'n mynd i'r afael y Rhywogaethau ymledol mor bwysig. Dangoswch y dasg. Efallai bod rhai o'ch gwirfoddolwyr yn newydd i'r tasgau, felly rhowch amser I ddangos arfer gorau ac esboniwch pam ei fod yn bwysig. Cofiwch am feio ddiogelwch. Peidiwch ag anghofio dilyn arferion baio ddiogelwch da ac esbonio eich gwirfoddolwyr pam ei bod mor bwysig I atal lledeiniad. Cofnodwch eich gweithgarwch. Cofnodwch eich gweithgarwch rheoli ac uwchlwythwch fanylion am weld Rhywogaethau I fapio'r uns. Peidiwch ag anghofio tynnu lluniau cyn ac ar ôl ei gweld. Dilynwch y camau yma a phoblwc. Mae'r holl bethau bach rydyn ni'n ei gwneud I helpu I fynd i'r afael y Rhywogaethau ymledol yn bwysig. Ond yn bwysicach na dim, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n cael hwyl. Edrychwch ar y pecyn adnoddau am rhagor o wybodaeth.